Sut y defnyddir magnetau? Efallai eich bod chi'n meddwl am magnetau fel y pethau sydd ar eich oergell. Mae iddynt defnydd llawer ehangach a gallir ei canfod mewn gwrthrychau sydd o'n cwmpas ym mhobman. Un o'r eitemau hynaf sy'n defnyddio magnetau yw'r gwmpawd. Mae gwmpawd nodwydd magnetig yn symud i gyd-fynd â phegynnau magnetig gogledd a de'r daear. Bydd gwmpawdau yn helpu pobl i deithio'r byd ac bod GPS bellach yn cael ei defnyddio yn lle hynny, mae rhai awyrennau, cychod a phobl yn dal i defnyddio gwmpawdau. Pan fydd coil o wifren wedi gysylltu â chyflenwad pŵer, mae maes magnetig yn cael ei greu ac mae'r coil yn gweithio fel magnet. Gelwir y math arbennig hwn o magnet yn electromagnet a gallu ei ddarganfod mewn amryw o dyfeisiau pob dydd. Os bydd rhywbeth yn troelli neu'n symud trwy pŵer sedan, mae'n debygol ei fod yn defnyddio modur sedan. Mae moduron troi egni trydanol yn symudiad troelli. Mae gan foduron cyrynt uniongyrchol, DC, goel o wifren electromagnet rhwng pegwn gogledd a de magnet. Golyga pan fydd cyrynt yn llifo bod grym ac ar y coil ac mae hyn yn achosi iddo gylchdroi. Gywir hyn yn effaith modur. Mwyn i'r coil barhau i gylchdroi i'r un cyfeiriad, rhaid i gyfeiriad y grym newid ar ôl 180 gradd. Gwneud hyn trwy newid cyfeiriad llif y cyrynt pan fydd yn cyrraedd y pwynt hwn. Mae synyddion hefyd yn defnyddio'r effaith modur ac mae ganddynt electromagnet rhwng magnet parhaol. Mae sain yn cael ei drawsnewid yn gerynt eiledol sy'n llifo trwy'r wifren yr electromagnet sy'n gwneud i'r electromagnet symud. Mae'r symudiad yn gwthio gronennau aer gyda ffôn sydd ynghlwm wrth yr electromagnet. Gelwir symudiad y gronennau aer yn donau sain, a dyna sy'n gadael ni i glywed y sain. Mae peiriannau delweddau adseiniol magnet, MRI, mewn ysbytai yn defnyddio electromagnetau i gynhyrchu sganiau o'n organau a anhesgyrn. Mae'r electromagnetau yn y peiriant MRI yn achosi y gronennau bach yn y corff a elwir y protonau a lunio a'i faes magnetig. Mae'r protonau hyn yn cael eu taro gan donau radio ac yn cael eu bwrw allan lle. Pan fydd y tonau radio yn cael eu diffodd, mae'r protonau'n symud yn ôl ac yn rhyddhau signalau radio sy'n cael eu synhwyro gan gyfrifiadur a'i troi'n ddelweddau. Rhai enghreifftiau yn unig yw'r rhain os ydych yn gallu defnyddio magnetau mewn eitemau bob dydd a pha mor pwysig ydynt. Mae grwpiau ymchwil ledled y byd, megis MAGMA yn Brifysgol Cardiff, yn profi magnetau a'i gwella fel y gellir ei defnyddio mewn ystod eang o ddyfeisiadau.